Kita perjalanan mau ke tempatnya Cang Wali Kota. Karena kita mau silaturahmi sekalian Lebaran Idul Fitri. Dan juga ingin mengucapkan terima kasih atas pemberian satu set alat gomong kromong. Gitu. Iya. Apa? Kata-katain. Kata-katain. Iya. Ya emang semuanya sengaja emang orang laki semua ya. Pak Lurah sih ngebirin mobil ibu-ibu ya biar kegantengannya lebih nyata gitu. Kalau dicampur sama kita ini takutnya iya bisa jadi KW 2 atau KW 3 beliau gitu. Ya. Sengaja kita pengen kunjungan ke rumah wali. Silaturahmi bukan gitu Bang Kali? Iya, kita silaturahmi ke penggede kita. Sekalian ucapan terima kasih kita bahwa kita untuk alat lenong namanya kita itu udah dia, dikasih, benar. Kita udah bisa beli. Nah, iya. Dikasih dari wali kota. Alhamdulillah. Ini berpakaian pangsi, ya, dan selendang air ini kami bukan jagoan, bukan pendekar, juga bukan pesilat, tapi kami semua pelestari budaya dan cinta seni. Iya, benar. Nah, kita menunjukkan bahwa pakaian pangsi ini pakaian zaman dulu atau pakaian orang-orang tua kita dulu. Mbak saya dulu pakainya begini, Ji. Mbak saya Betul. pakai pangsi begini. Kalau ke Bulak, Rawa, Nyerdon Singkong pakainya begini semua, Ji. Berarti itu baju mbahnya ya? Lah iya. Nah, sekarang kalau kita nggak pakai baju mbah kita, hilang, Ji. Begitu. Jadi bukannya jawara, Ji ya? Ngomong naik mobil mabok kan, Nak? Oh, kalau bapak ini mah. Iya. Mau plastik kagak deh? Gimana? Karung, kita nggak terusin. Iya. Kita orang ini entah siapa lagi yang menerusin budaya pakaian tuh yang namanya zaman dulu. Iya. Mungkin yang lain mah udah gengsi, sisi udah repis. Iya. Nah, ya kita penerusnya lah. Mudah-mudahan anak cucu kita pun mengikuti jejak kita. Gitu. Ya kan kita sama simbol bendera kita Betawi ora, masa Betawi ora pakainya lepis? Kan begitu ya, Ji? Kata pecinta seni. Ya kalau pengen anak cucu kita ngikutin jejak kita dari sekarang mulai kita tuntun. Iya. Kalau sekarang kita nggak tuntun, bagaimana ngikutin jejak kita? Orang dia kagak tahu kita jalan kemana. Iya. Gitu, Pak Lurah. Iya, harus seperti itu. Jadi sekarang mulai kita tuntun kemana kita jalan, tunjukin nih, ini saudara lu, ini walu, ini kesenian anu, ini yang begini. Misalkan begitu, ini ondel-ondelnya, misalkan ono becaknya, itu barongnya. Jadi pasti nanti pada tahu. Iya, Jangan cuma kebanyakan gambar. begini lah, orang tahu rumah joglo, rumah panggung tahu, tapi dia orang tahu waton, orang tahu gleger, orang tahu Nah, sunduk. iya. Begitu, jadi kita kudu jabarin, ini namanya waton, ini namanya sunduk. Gleger. Jangan cuma tahu rumah belandongan, rumah joglo, kudu tahu dalamnya kita. Iya. Betul, Itu iya. sunduk tahu sunduk. Tahu, iya. Waton. Kalau dulu orang-orang bisa nengok, katanya oh baca suruh manggul waton. Iya. Nah, kata orang manggul waton. Iya. Nah, itu adanya di mana? Di Betawi ora. Iya. Ntar Pak Haji Rosidi ntar yang jabarin. Gitu ya, Ji. Iya. Kita mau bagian, orang mau ngomong apa ge, orang mau ngata apa ge. Emang kita mah udah begini adanya, ya namanya Betawi ora. Sono ora, sini ora. Cuman Ji, kira-kira nih kita malu ora ke rumah Pak Wali kita bawain sagon, Ji. Ya itu kan makanan tradisional. Sagon? Iya, mungkin kalau zaman sekarang mah dia udah bosen yang namanya biskuit, yang Iya. namanya roti. Burger. Iya, makanya sengaja dari pagi itu saya udah ngejak uli, ngejak dodol, ngejak geplak, ngejak ongol-ongol sama sagon. Sagon. Iya. Makanya Itu begini, Ji. makanan-makanan di tahun 80-an, dari tahun 70-an ke tahun 80-an. Iya. Gitu. Maksud saya yang belinya boynya Astor, roti. Maksud saya begitu, Ji. Yang kita bawain sagon. Udah bosen dia udah kira-kira makan gituan. Udah bosen. Kita lagi mau ke rumah Pak Wali Lebaran dari Betawi Ora nih bersama rombongan ke rumah Pak Wali. Ada Cang Lurah nih, Cang Lurah. Assalamualaikum. Kita silaturahmi ke kediaman Bapak Wali Kota Depok. Alhamdulillah ini kita mengantar makanan ke Pak Wali ya, dalam rangka silaturahmi Idul Fitri ya. Semoga semua pada sehat dah. Wali, sagon. Waalaikumsalam warahmatullah. Masya Allah, Masya Allah. Gimana? Kabarullah, maaf lahir batin. Sama-sama. Alhamdulillah. Sebentar. Ini siapa ini? Masya Allah. Dari Betawi Ora. Iya. Kasih banyak. Alhamdulillah. Itu bawa apa itu? Endok. Ini geplak. Sagun. Sagun, Pak. Iya. Sagun. Iya, makasih banyak ya. Maaf lahir batin ya. Maaf lahir batin. Pak, ya. Ini kulit panggang, Pak. Kulit panggang. Alhamdulillah. Sekalian bumbunya nih di atas. Masya Allah. Alhamdulillah. Makasih banyak. Pak. Ini apa nih, Uli lagi dodol? Ini dodol Betawi. Alhamdulillah. Ya, makasih banyak ya. Batin, batin. Nah, ya, Pok. Batin, Pok. Ini namanya ongol-ongol, Pak. Ongol-ongol. Masya Allah, ini kesukaan saya ini. Iya. Oke, kopinya kental cotek, roman-roman. Akhirnya yang muncul bukan nama Betawi, sebab istilah Betawi ini Batavia. Iya. Batavia itu ada di kota, Jakarta kota. Batavia sangat terkait dengan sebutan Belanda. Lagi. Mahnya panah. Lagi kurang kenceng. Kurang kenceng. Mayatnya habis. Doer bisa kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Idris, Wali Kota Depok, mengajak dan mensosialisasi kepada seluruh warga masyarakat Depok khususnya bahwa kita di Kota Depok punya budaya asli yang memang lahir, dibesarkan, dan terus akan bisa bertahan, yaitu budaya Betawi Ora yang memang bahasanya ya banyakkan ora-oranya gitu ya, ora doyan, ora kesono, ora kesini ya. Ini Betawi Ora. Nah, Betawi Ora ini salah satu budaya yang memang harus kita lestarikan, dan ternyata teman-teman dari budayawan Betawi Ora ini sudah banyak kreasi-kreasinya ya, antara lain dia punya Betawi Ora TV ya, like, subscribe untuk Betawi Ora TV ya. Insya Allah semuanya itu akan mendatangkan keberkahan. Sebab apa? Sebab bangsa yang tidak mengenal budayanya akan cepat punah, akan cepat habis dimakan zaman ya. Istilahnya kali semanan udah penuh limbah, buaya udah kagak bertahan. Zaman boleh berubah, tapi budaya kudu dipertahankan ya. Sip, budaya Betawi Ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.